Madam, nono to je nomination riphuru ni simi tabuk bo paro mamang no tongwi tongma nukho. Kwbangma candidate tongo je Agartala o election paikheno thang paibaio, nono khe tamoni bagwi tabuk phano para o tong tongmani nukho, kisa sai khna rigradi. Belai kheno nangkukmani kok ano question khaikha, belai hambai. Obo hwnkhe ang 27 Kalyanpur Pramod Nagarni khoroksa jonoprotinidhi wngnani thangwi tongo. Aboni bagwi jonoprotinidhi wngnani thangkhai ang o 27 Kalyanpur Pramod Nagaro kwplai wngnai. Oroni no ang, chwng chongmari, chini counting ni pore lekha kha hwnkhe kwplai wngkhai ang jonogonno naikolwi ma tongnai. Aboni bagwi tamo kwplai wngthun, tamo kwplai wngya wngthun, oro ano chongwi rikha je nwng oroni khoroksa candidate wngya khe ba ang kwplai wngkhai to MLA wngnai, kwplai wngya khe defeated candidate wngnai. Ang asa khe ang kwplai wngnai, ani confidence tongo, ang bisas tongo. Aboni bagwi ang elakano yakaiya. Karon elakani bororok koto suk dukho kosto borokni sanani bagwi ano kamio no mannai, ano Agartala thangwi sanani nanglak. Aboni bagwi ang kamio no tongo, othocho o jorao ani belai kheno ani cheraini porikha, ani cherai bo torya kho. Aboni bagwi hai phano jonogon si main wngkha mul kok. Tabuk ani borom gwnang lukurok vote rikha, kosto khlai laikha, field khlai laikha. Borokni chubachu baino, borokni hamjakmani baino ang tini kwplai wngnani thangwi tongo. Aboni bagwi ang borokno yakarya, borokni nangkukmani somoino ang, borok ano manna muchungmanino sob somoino ano mannai, tamo hor, tamo sal, tamo phung. Borok hakchalo thana nangya, o Pramod Nagar Bidhan Sabha ni bisingo no borok ano mannai hinwi no ang tini oro ang phaima tongphaio, ani nogono, ani amani nogono ang tabukbo ani phayung song baino ang tongwi ma tongo. Aboni bagwi je kunu 27 Kalyanpur Pramod Nagar ni ani khajani takhuk tei bukhuk song, norok je kunu somoio je kunu samung nangkha hwnkhe norok ani kamio Ashram Sodarpara norok orono phaikhe ano malai phainai. By chance Agartala bubagra meeting ringkhai simi se ang thangnai, wngya khe norok ano kamio no sob somoino mannai. Aboni bagwi jotono no ang o kok kwcharnani bagwino ang norokno tini ang media ni bwskango ang phaiwi sokphaikha, borokno ang ma ringkha. Hambai. Madam, nwng kwplai wngmano twinai bwswk jora twi nini khao asa ma tong, abo kisa sai khna ridi. Ang to oro kwplai wngnaino. Ang ekta vote bai phano wngthun, tobo ang no kwplai wngnai. Abo ani jora twi asa tongo. Hwnkhe tei kaisa question, madam, nwng kwplai wngmani poreo lukurokni bagwi bo samung kahamno swkang khaigranai, abo kisa sai khna ridi. Lukurokni bagwi samung khaina hwnkhe belai kheno kwbang. Karon chwng 25ta bosor nuk lai thangkha, chwng aro chini kami amchairogo mungsa kwrwi. Mungsa lam kaham kwrwi, twi kaham ma nwngya. Nini rwng nogo, rwng nok tongo, othocho aro master kwrwi. Obo hai chwng nugwi tongo. Kaisa sakham kaham kwrwi, doctor kaham kwrwi. Chini pahar bisingo to kwrwi kwrwi. Primary health center musuk thwi tongo. Aro na doctor tongo, na nurse tongo, na bithi tongo. Obo hairok nugwi belai kheno bwkha yogo. Aboni bagwi puilano borokni nangkukmani hwnkhe lama. Lama no langma. Lama kaham hwnkhe langma kwthang tongo, lama hamya hwnkhe langma chowi thango borokni. Aboni bagwi puilano nango lama. O lama chini belai kheno nango. Aboni yagulo hwnkhe tamo chwng twi. Twi joler opor nam jibon hinjago wansa kok bai. Twi kaham ma nwngyani chwng o twisa wngo, tamo hwnai twi sulungni twi rokno nwngwi chini borok rok aro yongsa kuksa, khimani yongla bikhi abtwi rok ma nwngwi no chwng chini bohok antrik malaria wngwi chwng kwbangma thwio bithi birai ma chaya wngwi. Aboni bagwi chwng twi kaham ma nwngnani bagwi belai khe nango. Supply no chwng asaya. Supply asaya phano chini borokni kaisa system tongo. Mini deep tube rok riwi mano. Aboni pore nokbrum brum chwng obo hai khe rima kha khe chwng motor soho rikhe jottoni nokbrum brum chwng twi kaham nwngnani subida manwi mano. Aboni yagulo hwnkhe chini tamna sak ham. Sak ham chwng at kaisa bororok Chwng to samung tang chanai ba. Eko sak chao. Chwng dukho kosto manlaio. A jora rogo hwnkhe chwng phatsa hospital o thangnani. Nwng bo sao, phatsa doctor o thangna hwnkhe chwng oro kaisa hospital phano kwrwi chini kami amchai bisingo. Aboni bagwi o sak hamni bagwi bo belai kheno nangkugo. Tai tamo nukjak chini rwng sikha belai kheno nangkugo. Chwng tamo nukha thangnai 5 bosoro kaisano nukha, BJP. Madam, nwng tini tamoni bagwi social media o nukjaknani nang hakhe sai khwnarigradi. Belai kheno hambai chini Kok Tripura no. Ang tini norokno ma ringmani karon khe obo se Chongmari thangnai 16 tarikh o pai thangkha. Chongmari pai thangmani yagulo ang muchungo ani 27 Kolanpur Pramod Nagar ni jotto borom gwnang voters rokno hambai yapharna muchungo. Belai kheno borok, borokni nangmani vote no borok je jani jani hamjakmani jagao rilaikha. Tai chini 27 Kolanpur Pramod Nagar kendro o kwchang kwchang khai chwng vote bo lai thangkha, chongmari bo lai thangkha. Hwnkhe sudu 27 Kolanpur Pramod Nagar ya, sara Tripura ha gwnangwi no taklaini chongmari o je borom gwnang vote khatung khajakhe rinai rokno ani kha kaham yapharo. Obo hai kheno chwng jotono chini nangkukmani vote jani jani hamjakmani mario rilaikha hwnwi ang kha chongo. Aboni bagwi ang chini Tripura hasteni joto lukurokno ang hambai ma yapharo. Naikoljakya. Aboni bagwi chwng tini o Tiprasa elakar, ADC elakaro teibo kaham khe naikoljaknani bagwi. Tai chini oro 27 Kolanpur Pramod Nagar kwbangma bororok MLA chai thangkha, aswk bisi kolokma kwbangma party ni no MLA chai thangkha. Phiyaba chwng bwrwi khoroksa phano MLA chama nukya kho. Ang tini as a bwrwi hisabe ang bwrwi rokno hwnkhe buma hwnjago. Hwnkhe ang tini 27 Kolanpur Pramod Nagar ni khoroksa bwrwi wngya khe ba khoroksa buma hisabe bo bwsa mai ok huijak tongkha, bo bwsani ri kichik wngwi tongkha, bo bwsa mai, bono tini ri pai rina nang, boi pai rina nang, abo bebakno ang sio, abo bebakno naikolnai hwnwino ang chini borom gwnang voters rokno tai joto lukurokno ang kok kwcharmani kwlaio. Aboni bagwi kebo uanajaknai kwrwi, chwng kwplaino wngnani thangwi tongo, karon agio bui kwbangma hwno, "Nwng hari de mano ba khoroksa sitting MLA no?" hwnwi. A sitting MLA swnamnai le sabo? Bo je somoyo MLA wngphuru ang niji baithang bini logio tongo. Ang aphuru o ang bo bai baksano o dol no khai tongo. Ani porishrom bo tongo bo MLA wngmani yagulo. Aboni bagwi je borok bini logio tongwi bono MLA swnamnai, bo bai se bo tini contest wngnani nango hwnkhe ang abo 100% ang kwplai wngnai ang saiman. Aboni bagwi tini ang bai je borok tongnai, ano je chubai tongnai, borok bo haino tini ano chubamani bagwino, borok ano teibo phan rima bagwino ang tini ani confidence tongo je ang kwplai wngnai hwnwi. Aboni bagwi ang jotono no kha srangwi, kha tongthogwi chwng chini o 27 Kolanpur Pramod Nagar chwng kwplai wngwi bo chwng kaham khe joto baino halok bolaiwi chwng chini 27 Kolanpur Pramod Nagar no chwng naithok khlainani jotoni nangkukmani chwng samungno khlaiwi chwng jonogon bai, chini voters rok bai chwng hamjakjaknani, borom rijaknani twi khe tongnani bagwi ang jotono no koio, tai norokno belai belai hambai ma rio je norokni hamjakmani kupulung chwng bwskango proman mannai 2 tarikgo. O proman no jotono nasinglai tongo, norok bo ang bai baksano nasing tongkhana hwnwi. Aboni yagulo 2 tarikni ulo o je norokni hamjakmani mari bwswk jora twi ani thani o phaino, abono no ang nasingwi tongo. 2 tarikni dino no ang norokno o mari manbaimani yagulo ang norokno teibo hambai rinai. Aswk jora twi sawi no ang norokno hambai yapharo. Hambai joto.